Na ulutaga au gadreva me noda ena yakavi edaidai, na Kalou me liutaki keda ena noda ilakolako kece ga, ka mo dau vakaliuca na Kalou ena nomu ilakolako ena veisiga. Meu tokaruataka tale, na Kalou me liutaki keda ena noda ilakolako kece ga, ka mo dau vakaliuca na Kalou ena nomu ilakolako ena veisiga. Ni da vakarau me da gole ena dua na ilakolako, e vica na ka e dau gadrevi me da vakarautaka se yadrayadravaki kina. E matai, na gauna, na gauna cava o via lako kina ena ilakolako o gadreva mo lako kina. Ena siga levu, se na mataka, se na yakavi. Na ikarua ni ka eda dau nanuma, se na vanua cava eda lako tiko kina. E vanua yawa, se vanua voleka, eda lako beka i valagi, se da lako beka ina koro. E na ikarua ni ka eda dau vakananuma, na vanua cava eda lako kina. Na kena ikatolu, na veika me da kauta, me vaka beka na noda isulu, na veika me da daramaka, me vaka ni da na lako tiko i valagi, eda na kauta tiko vata kei keda na veika e veiganiti kei na bula mai valagi. Au vakabauta era na kila vakavinaka na wekada na lewe ni sere, baleta levu na gauna era dau lako ena ilakolako ni veiqaravi e vanua tani. Kena ikava ka bibi tale ga, na cava na dede se balavu ni nomu lako ena ilakolako oqori. Na ilakolako vakavuli, se lakolako vakacakacaka, se lakolako vakagade, na veika au tukuna tiko mai cake, ena dau da vakanananu toka kina. E dau duidui na itovo tale ga ni noda vakavakarau se na noda vakasosolo. O ira na turaga kei ira na luveda, era dau kauta ga na veika era kila ni na yaga vei ira na nodra ilakolako. Keimami na marama se keimami na tina e dau duatani toka vakalailai. Ena via vakaruataki tale na iyaya eda dau vakasologa. Ka vakauasivi eda na vakasosolo mada ena laurai ke sa sivia, ena qai biu tale mai na veika e sega ni dodonu me kau. Eda wilika ena noda lesoni ena yakavi nikua e dua na draki ni vakasosolo kei na ilakolako vakusakusa ena nodra biubiu na Isireli mai Ijipita me ra lako ena vanua e yalataka vei ira na Kalou. Mai Ramisese ki Sukoci, ni bera ni laki ra tiko voli ena vanua liwa, ena nodra veitosoyaki voli ena vanua liwa, e a veivakaroti na Kalou vei rau na nona tamata ko Mosese kei Eroni ena veika me ra vakayacora ni bera na nodra biubiu. E rua na ka bibi kevaka eda lesu cake tale vakalailai ena noda lesoni ena siga nikua era vakayacora. Na matai, era vakayacora na matai ni solevu ni lako sivia, se na Passover, kei na solevu ni madrai sa sega ni vakaleveni. Rua na tuvatuva bibi e a vakananuma vei ira na Kalou me ra vakayacora. Sa 430 na yabaki na nodra tiko voli vakabobula ena vanua levu ko Ijipita, ka sa matau sara vei ira na draki ni bula mai kea. Sega na nodra galala, sega ni lewa na nodra bula vakai ira, sega sara tale mada ga na nodra qele. Era bula lewai mai vei ira na kedra itaukei. Era vesuki. Ia sa yaco na veisereki ni Kalou ena nodra bula, ni sa vakauqeti na bula nei Fero me vakatalai ira ka vakaroti rau ko Mosese kei Eroni me ra sa biuta na nodra vanua. Era biubiu mai ni rauta e 60 na oba na tamata, 600,000. Sega ni rau wili kina na gone. Me da vaka ga ni da kila ni dau qaravi na iwiliwili o ira na Jiu, e dau sega ni wili o ira na gone kei ira na marama. Kena ibalebale ena sivia tiko na 600,000 o ira era lako na ilakolako oqo. A sa dua dina na ilakolako levu, ni ra lako tale tiko ga na manumanu. Na qele ni sipi, o ira tale ga na qele ni bulumakau. Au vakabauta na me tale ga kei na so tale na manumanu. Era lako vata tale tiko ga na ilakolako levu oqo. Kau kaya kina mai cake ni sa dua na tamani lakolako levu. Na imatai ni vakasama au gadreva meu vakatura vei keda ena yakavi nikua. Mo rogoca ka cakava na veika e vosa kina na Kalou vei iko, vei iko, vei kemuni, vei keda, vei kemuni na vakarorogo tiko mai. Ena lomaloma ni bogi a yaco kina vei ira na ivakaro me ra biuti Ijipita. Ena tikina e 29 eda na wilika kina na tikina oya. Ena gauna ni logaloga vinaka tu na bula, gauna eda dau vakacegu kina, qai vakaciriloloma tu na nodraki ni noda vakasama, ni gauna tale ga ni noda moce. E sa rogo ka yaco tale ga na loma ni Kalou ena nodra bula na nona tamata me ra biuti Ijipita. E sega ni tautauvata na gauna eda dau kacivi kina. E dau kacivi keda kina na Kalou meda veiqaravi ka cakava na itavi ni kena tosoi na nona matanitu e vuravura. E so era rogoca ena siga levu me vakataki Paula, e dua tale ga na tamata ka lako voli ena nona ilakolako me lako ki Tamasiko ena veivakaroti nodra na bete levu kei ira na vunivola mai Jerusalemi, me laki vesuki ira mai ka vakacacani ira na tamata lotu ena gauna oya. Ka dua tale ga o koya a rogoca tale ga na domo ni Kalou ni a vosa vei koya ena ilakolako oya, ka lutu kina ki na qele, vakatoboicutaki na nona bula, ka vakaturi koya tale ga na Kalou vakataki koya. Dua tale ga o Samuela ena nona moce voli ena bogi, ka rogoca ni kacivi koya na Kalou. Ka vica tale au sega ni cavuta i ke, eda kila, yaca rogo ena iVola Tabu, kau vakabauta vei kemuni tale ga na itokani o ni vakarorogo tiko mai, vei keda tale ga na dabe tiko ena yakavi edaidai. Ena dua na gauna ena noda bula eda rogoca kina na domo ni Kalou ni kacivi keda. E rui ka bibi meda rogoca ka cakava na veika e vakaroti keda kina na Kalou ena noda bula. Ena iVakatekivu 12, tikina e 1, a vosa tale ga na Kalou vei Eparama. A tukuni vaqo na kena rorogo: Ia sa kaya oti na Kalou vei Eparama, mo lako tani ena nomu vanua, ka biuti ira na wekamu kei na vale nei tamamu, ka lako ki na vanua kau na vakatakila vei iko. Ena tikina e 4 a tukuni, a sa lako tani ko Eparama me vaka ka vosa vua ko Jiova. Ka bibi na noda rogoca ka cakava. Eratou a tiko mai Uri ena yasayasa vaKalatia, me ratou a lako ki Kenani. Ia ni ratou sa yaco ki Karana, eratou sa laki tu vakadua kina. Ka yaco kina na domo ni Kalou na nona vosa vei Eparama. Au via tarogi keda na veiwekani ena yakavi nikua. Vakacava? Eda sa rogoca tiko li na nona kacivi keda tiko na Kalou me daru na cakava kina e dua na ka? E tu e levu na itavi meda soli keda yani kina ena kena tarai cake na bula ena nona matanitu ni Kalou. E so na veiqaravi eda na veiqaravi kina e kilai ka laurai tale ga, ka so tale ga e sega ni kilai, ia sa yaga kece tiko ena nona cakacaka na Turaga. Dua na kena vakaraitaki a wasea vei keda na turaga na italatala Wilfred ena mataka nikua. Ena nona vakaraitaka tiko ni dua na wekana ka veisureti vua me laki vakayacora e dua na lotu ena nona vale. Ka laki tukuna vua na wekana oqo, me qarava ga na lotu, ni se lako mada me laki qarava tale ga o koya e dua na itavi. Eda rogoca na italanoa oya ena mataka nikua. Ni lako na turaga oqo me laki qarava na veivakani. E laki veivakani beka ena tolo ni gaunisala, era laki vakani beka o ira na luveda, era dau dadabe voli ga, era kere sede tu vei keda. Ia sega ni da kila, ia sa ka bibi ni sa vakayacori tiko na loma ni Kalou. Vakani tiko o ira na vakaloloma, o ira na biligi, o ira era sega ni rawa ka vakalevu. Au sa via vakauqeti keda kina na veiwekani eda vakarorogo tiko mai ena yakavi nikua. Meda rogoca vakavinaka ni kacivi keda tiko na Kalou, ka meda cakava na lomana. Au via vakananumi keda ena nona ivakaro tale ga na Kalou. Tukuna tiko o koya vei ira na Isireli, vei ira na nona tamata, ena Vakarua wase 6, tikina e 4. Mo ni rogoca na Isireli, ko Jiova na nomuni Kalou, ko Jiova sa dua bau. Ia mo ni lomani Jiova na nomuni Kalou ena lomamuni taucoko, ena yalomuni taucoko, kei na nomuni kaukauwa taucoko. Ya na ivakaro ka vakayacora na Kalou ka solia vei Mosese me vakatakila vei ira na nona tamata na Isireli. Kau vakabauta tale ga ni da lomana na noda Kalou, ni da vakamareqeta na noda veiwekani kei na noda Kalou, ena rawa vei keda ena nona veivakauqeti na Kalou levu na Yalo Tabu, meda dau rogoca ni vosa vei keda na Kalou. E kilai keda yadudua na Kalou. Ena kacivi iko tale ga ena yacamu. Ena kacivi Salote, se o Maciu, se o Marika, se o Metui. E kacivi keda na Kalou ena yacada meda qarava na cakacaka e gadreva o koya meda qarava ena loma ni nona lotu. Au a tukuna tiko ena yakavi, ena mataka nikua na neitou bose na qasenivuli. He is a personal Saviour and he knows each one by our name. Kena ibalebale ni kacivi keda na Kalou, ena kacivi kemuni ena yacamuni. Kau nuitaka ni da na sega ni vakasuka ni kacivi keda na Kalou. Meu tinia, meda cava vei Jisu ena noda ilakolako, ni sa noda ivakavakacegu kei na noda vu ni bula. Ni da vakaraica ena mape na nodra toso na ilakolako ni Isireli, eda kurabuitaka na yawa ni vanua era vagolei tiko kina me yacova na gauna era yaco yani kina ki na vanua e yalataki. Ena nodrau veiliutaki o Mosese kei Eroni, e levu na bolebole era lako curuma. Na draki veisau, tuvaki ni vanua, na kena cabeti, na siro, sega na wai, na kakana. Vei keda na veiwekani eda sa lesu mai Isireli, eda na kila vakavinaka na draki ni bula e kea. Veisaqasaqa ni rai kei na vakasama, kei na vakatulewataki, kei na vakatulewa e dau tau. Ia na Kalou sa solia ka vakarautaka na veika me baleti ira ena veisiga. Na kedra, na medra, na isulu, na vava, sega ni dua na ka me ra leqataka. Ena Aisea wase 55 tikina e 1, e kaya tiko na vosa ni Kalou: Oi kemudou vakayadua ga sa via gunu, lako mai ki na wai. Ia ko koya sa sega vua na ilavo, me lako mai ka volia ka kania. Lako mai ka mai volia na waini kei na sucu. E tukuni tiko i kea kemudou sa sega vua na ilavo. E dina ni volai tiko mai volia, ia e tukuni tiko, e veisureti tiko vei keda na Kalou. Na ilakolako vata kei Jisu e sega tale ga ni rawarawa. Ka tu na veika e gadrevi vei keda meda biuta tani vakatikitiki me rawa kina ni taucoko na veiqaravi ena nona matanitu. Marika 8:34. Sa qai kacivi ira na nona lewe vuqa kei ira tale ga na nona tisaipeli, kaya vei ira: O koya yadua sa via muri au, me kakua ni muria na lomana, me colata ga na nona kauveilatai ka muri au. Me levu tiko ga o koya ka lailai o keda. More of Jesus, less of us. Me liu tiko na Karisito ena noda ilakolako. O ira na Isireli e soli vei ira ena veimataka na kedra madrai. Ni sa vo e biu laivi. Vakarautaki tale vei ira e dua tale na ivotavota vou ni madrai ena mataka ka tarava, me rawa tiko ni ra vakaukauwataki ena nodra ilakolako. Koi keda ni da sa tamata vakabauta ka vakabulai, sa noda ivotavota ena veisiga na vosa bula ni Kalou. Na Joni 6:35 e tukuna o Jisu: Koi au na madrai bula. Ko koya sa lako mai vei au ena sega ni via kana, ia ko koya sa vakabauti au ena sega ni via gunu tale. Era sa liu yani vei keda e vuqa na wekada, ka ra sa lakova tale ga na cakacaka loloma ni Kalou ena nodra ilakolako ni vakabauta. Ia vei keda na muri tiko, meda kakua ni guce, meda tomana na kena vakatetei na loma ni Kalou ena vanua e biuti keda kina. Ena noda vuvale, ena loma ni noda mataveiwekani, ena vanua eda veiqaravi kina, ena vanua ni cakacaka, ena loma ni soqosoqo lotu eda lewena, se na vanua cava ga, au vakabauta ni na vukei keda kina na Kalou. Au sa via vakananumi keda na veiwekani ena yakavi edaidai, vei kemuni tale ga na wekai keimami, ni sema tiko mai, ni vakarorogo tiko mai ena lotu ena yakavi edaidai, meda vakadeitaka ni kacivi keda tiko na Kalou ena ilakolako ni veiqaravi, me rawa ni matanataki kina na noda vakabauta. Tucake, veivutuni, biuta tani na ca kei na veika e vakatatao ni nomu ilakolako. Solia taucoko na nomu bula vei Jisu, me rawa ni ko rawata na bula sa vakarautaka ko koya vei ira kece ga era sa nona. Meu tunia na nona volavola tiko, na nodra volavola na Iperiu, e tukuna tiko vaqo, o koya mo dou qai raici Jisu matua, ni sa vakatekivuna ena tinia, ena sauma tale ga na ilakolako ni nomudou vakabauta. Emeni. Keimami vakavinavinakataka na nomuni vosa keimami sa rogoca ena yakavi edaidai. Vinaka vakalevu baleta oqo na madrai bula kei na wai bula o ni a sa yalataka oti vei keimami ena vuku ni Luvemuni na Gone Turaga o Jisu. Vinaka vakalevu na ivotavota vinaka oqo ena sega ni kau tani rawa vei keimami. Ia keimami sa vakavinavinakataka vei kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula na luvemuni, na wekamuni era vakarorogo mai ena veiyasai vuravura cava ga era sema tiko mai kina, na veiyasai Viti Levu kei Vanua Levu. Ni tuberi ira na Kalou mera raica, mera vakila ni o ni sa kacivi keimami vakatautauvata ena kena tosoi na cakacaka loloma ni nomuni matanitu, mo ni rokovi, mo ni dokai duadua ga kina Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.